Vísbendingar eru að fljótlega dragi til tíðinda á gosstöðunum. Hægt hefur á landrisi, smáskjálftavirkni aukist og smávægileg aukning orðið á gosóróa. Kraftur eldgossins gæti magnast og þar með hætta vegna hraunflæðis. Orkumálaráðherra segir það vonbrigði að sumir nýti sér allar mögulegar glufur í lagaumhverfinu til að tefja fyrir framkvæmdum við Hvammsvirkjun. Horfa þurfi til hagsmuna þjóðarinnar sem þurfi á grænni orku að halda. Stúdentar við Columbia-háskólan hafa birt sig inn í einni skólabyggingu og neita að fara þaðan út. Mótmæla alda í háskólum Vestanhafs vegna stríðsins á Gaza heldur áfram að stigmagnast. Alþingi samþykkti í dag að skipa sérstaka rannsóknarnefnd til að fara yfir ákvarðanir stjórnvalda og almannavarna í aðdraganda snjóflóðsins í Súðavík árið 1995. Kunnuglegum kynjaverum og þjóðsagnapersónum bregður fyrir í nýjum íslenskum tölvuleik sem fer á alþjóðlegan markað snemma á næsta ári. Leikurinn verður þýddur á 7 tungumál. Gott kvöld. Samkvæmt nýju hættumati veðurstofunar sem gefið var út síðdegis er hættan úttalin mikil í Grindavík vegna hraunflæðis úr eldgosinu við Sundhnúksgíga. Metið líklegra en áður að hraun geti runnið hratt til suðurs í átt að Grindavík. Hægt hefur á landrisi á sama tíma meðan skjálftavirkni og gosórói hefur aukist lítillega. Talið að yfir 10 milljón rúmmetrar af kviku hafi safnast fyrir undir Svartsengi og vísbendingar eru að þrýstingur sé að byggjast upp. Alma Ómarsdóttir, þið hafið verið í Grindavík síðdegis. Ef kvikuðan kemur upp á yfirborðið, hvaða sviðsmyndir eru þá líklegastir? Já, þá telja menn líklegast að annað hvort muni hraunflæðir hreinlega aukast í þeim gíg sem enn er virkur. Já, eða að ný sprunga geti opnast, en þetta gæti gerst bara með mjög stuttum eða jafnvel bara engum fyrirvara. En sjáum við einhverjar breytingar á gosinu eða einhver merki breytingar á gosinu? Nei, það nú erfitt að sjá það. Það reyndar mikil, það leggur mikla mengun frá því. Við sjáum þykkan mökk leggja frá því og höfum einnig fundið svona lykt í loftinu og jafnvel smá bragð á tungunni. En hér eru einmitt starfsmenn veðurstofunar að vinna við það að setja upp og lagfæra gasmæla. Jón Bjarki, hvað eru þið að gera hérna og hvers vegna? Já, við erum að sinna viðhaldi á gasmælum og öðrum mælitækjum og aðeins svona þétta netið af gasmælum hérna kringum gosstöðvarnar. Kannski meiri þörf á því núna en áður? Já, allavega full ástæða til að vera bara nokkuð tilbúin. Einmitt, þið eru að bæta við og hvað erum við þá að fara að sjá svona stórt net gasmæla hérna í kringum? Hvar verða þeir? Eftir daginn í dag þá erum við komin með eina 8-9 mæla svona hérna umhverfis gosstöðvarnar. Og þá er kannski hægt að fylgjast betur með hvort að hætta sig á ferðum? Já, maður vona það. Einmitt, takk fyrir þetta Jón Bjarki. En við vorum hérna einnig í gær og þá vorum við hérna niðri við varnarvegginn norðan og austan við Grindavík og þá sáum við að miklar breytingar hafa orðið á hraunbreiðinu sem liggur næst varnarveggnum. Risastórar hraunhellur hafa hreinlega sporðrist og mynda nú reynunni annan vegg samsíða varnarveggnum. Hraunbreiðan sem liggur upp við varnargarðana norðan og austan Grindavíkur hefur þykknað jafnt og þétt undanfarnar tvær vikur. Hraunið á köflum orðið meira en 4 metrum hærra en varnargarðarnir sem þó rísa hátt. Á laugardag fór svo hrauntunga að skríða yfir varnargarðin. Á rétt rúmum sólarhring hefur hún náð að skríða alla leið niður. Hún virkar ekki stór en þó 2 metrar á hæð og 20 metrar á lengd. Þessi flögg voru sett niður hérna á laugardaginn og mörkuðu þá jaðar hraunsins. Og þó hraunið skríði nokkuð sjálflega rætt fram, þá hefur það náð að fara yfir þó nokkuð marga metra síðan. Það fór að skríða hægt og rólega hérna þungum massi hérna niður eftir og lyfta sér upp hérna og lyfti yfirborðinu sem er hér niður eftir upp. Og var komið upp fyrir garða í hæð. Og eins og við sjáum hérna kantana hér sem rísa upp þessar blokkir hér, þetta er hluti af yfirborðinu sem var lárétt. Og svo bara reist það upp þegar kvikan seig hægt og róla hér undir og þá reist þetta upp. Það er að segja að reist það upp og flutur þarna fyrir innan, hækkaði bara lárétt. Þetta brotnar og reisist upp á kantinn
og svo hefur kvikan runnið áfram undan og þá er þessi þetta þekjan þarna að síga. Og þá einmitt fyrir við að sjá svona gerast eins og þegar að hrauntungan kemur hérna yfir vegginn. Já, það er sem að það sprautast út hraunið þar. Hvað myndirðu segja að væri svona langt niður, hversu hérna þykkt er þetta hraun? Ég gæti alveg trúið að það væri ekstrabilinu 18-20 metrar. Það sem það er þykkast hérna. Já, þetta var í gærkvöldi en síðan þá hefur staðan breyst og hættan metin meiri í Grindavík en við ræddum við formann bæjarstjórnar Grindavíkur í dag sem sagði að nýr og nýr atburður væri erfitt og stöðugt að fást við. Þið sagði þetta væri bara erfitt. Það er ennþá atburður í gangi en það er samt verið að hlaða í rauninni í nýjan. Eða þá að aukist í þessum sem fyrir er. Þannig að þetta er einhvern veginn, já, erfitt fyrir okkur andlega. Við erum einhvern veginn svona kerð alltaf niður aftur, svona annars lagið. Sko. Bæjarstjórnin segir að þessi staða sé ekki eftirsóknarverð. Þeirra heitast ósk hafi verið að vera í starthólunum hvað varðar uppbyggingu bæjarins. Brátt er hálft ár liðið frá rýmingu. Við náttúrulega erum að horfa til, viljum sína þrautsegi, við erum að horfa til líka, þú veist, atvinnustarfsemina, við viljum halda hérna hjólum atvinnulífsins gangandi eins mikið að við getum og maður finnur það til dæmis að þegar nálgast nýjan atburð að þá kannski veigrar fólk sig við því að taka kannski ákvarðanir, varandi landanir og þess háttar. Þannig að þetta er bara stöðug barátta. Orkumálaráðherra segir mál sem landeigendur við Bakka Þjórsár höfða gegn ríkinu koma á óvart. Það tefji fyrir framkvæmdum við Hvammsvirkjun og vinni gegn hagsmunum þjóðarinnar. 11 landeigendur við Þjórsá hafa stemt íslenska ríkinu og Landsvirkjun og krefjast þess að leyfi fyrir Hvammsvirkjun verði felld úr gildi. Málið var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í gær en vinna við útgáfu virkjanaleyfi stendur yfir hjá Orkustofnun. Orkumálaráðherra segir málareksturinn koma óvart á þessum tímapunkti. Því að við vitum það mjög lengi, þetta búið við nýtingakosti síðan 2015 og við þurfum á græn orkun að halda. Og ég var nú að segja eins og er að það getur vel verið að menn geti fundið glufur í reglugerð og laga umhverfinu en menn þurfum nú kannski líka aðeins að huga að hagsmunum þjóðarinnar. Og það er vonbrigði að það séu aðilar sem að nýta sér allar mögulega glufur til að tefja hluti og það mun koma niður á okkur öllum. Guðlaugur segir að horfa þurfi til þess að Ísland sé á mörgum sviðum í öfugum orkuskiptum þar sem erlend olía komi inn í stað rafmagns. Þeirri þróun þurfi að snúa við. Málið snúist hvaða framtíðarsýn Íslendingar vilji hafa í orkumálum. Miklir hagsmunir sé í húfi. Þá telur Guðlaugur ekki þörfa á að endurskoða áætlanir Hvammsvirkjunar. Þannig að þú telur að Hvammsvirkjun verði að veruleika. Sjálfsögðu. Stúdentar við Columbia Háskólan í New York hafa birkt sig inn í einni skólabyggingunni til að mótmæla stríði Ísraels á Gaza. Bandaríkjaforseti segir það rangaleið til að koma boðskapnum til skila. Mótmæli stúdenta víðsvegar Bandaríkin hafa stigmagna síðustu daga. Mótmælendur ganga harðast fram í Columbia Háskólanum í New York, þar sem tjaldbúðum hefur verið slegið upp. Í gærkvöld réðust nemendur inn í eina skólabygginguna og neita að fara. Jafnt þar og í öðrum háskólum er farið fram á að skólarnir slíti viðskiptatengsl við allt sem er ísraelskt. Stúdentar við Columbia segja að lögleysa ríki á háskólasvæðinu. Skólastjórnendur skipuðu nemendum að leysa upp tjaldbúðurnar og gáfu frestar til síðdegis í dag. Langflestir stúdentar hlýtu ekki og sjá því fram á brottrekstur. Málið er vandasamt fyrir stjórnendur skólana sem eiga í hlut. Standa verður vörðum málfrelsið en tryggja á sama tími öryggi stúdenta. Sömuleiðis líða skólastjórnendur ekki haturs orðræðu í garð gýðinga spretti hún upp. 100 stúdenta hafa verið handtekin. Í háskólanum í Austin í Texas hefur soðið upp úr og lögregla beitt piparóðu gegn stúdentum. Í Norður Karolínu hefur vopnuð lögregla skarast í leikinn. Biden Bandaríkjaforseti segir að standa þurfi vörðum rétt stúdenta til að mótmæla, en að hatursorðræða verði ekki liðin. We're going to continue to say all Americans have the right to peacefully protest. At the same time, we have to call out any hateful rhetoric that we hear. Antisemitism is wrong, and so we're going to continue to do that. Mótherjar forsetans í Washington hafa gagnrýnt hann fyrir sinnuleysi. We need the president of the United States to speak to the issue and say this is wrong.
What's happening on college campuses right now is wrong. It is un-American. It is not who we are. The president seems unable or unwilling to do that. And I wonder if what's going to happen to them will be anything comparable to what happened to J6. Because they're doing a lot of destruction, a lot of damages, a lot of people getting hurt very badly. I wonder if that's going to be the same kind of treatment they gave J6. Skipið verður sérstök rannsóknarnefnd til að fara yfir ákvarðanir stjórnvalda og almannavarna í aðdraganda snjóflóðsins sem féll í Súðavík árið 1995. Tillaga þessa efnis var samþykkt á Alþingi í dag með öllum greiddum atkvæðum. 14 fórust þegar snjóflóð féll á Súðavík að morgni mánudagsins 16. janúar 1995. Ættingjar og ástvinir þeirra sem fórust teljað mörgum spurningum varðandi ákvarðanir og verklag stjórnvalda í aðdraganda flóðsins sé enn ósvarað. Meðal annars hvernig staði var að ákvörðunum snjóflóðavarnir, upplýsingagjöf til íbúa, skipulag byggðar út frá snjóflóðahættu og aðgerðir almannavarna fyrir og eftir flóð. Í tillögunni sem samþykkt var á Alþingi í dag er gert ráð fyrir að skipu verði þriggja manna rannsóknarnefnd til að fara yfir og varpa ljósi á þessi atriði. Nefndin fær eitt ár til að ljúka sinni vinnu. Í greinagerð tillögunnar er þó sérstaklega tekið fram að ekki er talið að neitt saknæmt hafi átt sér stað. Þetta er í fyrsta sinn síðan að lög og rannsóknarnefndir voru sett árið 2011 að Alþingi Íslendinga greiðir atkvæði rannsóknarnefnd sem fjallar ekki eftir mál hrunsins. Eins og fram hefur komið þá hafa aðstandendur og ástvinir þeirra sem að létust í snjóflóðunum í Súðavík 16. janúar 1995 nú í tæplega 30 ár farið þessu leitu stjórnvöld með ýmsum hætti að gerverði óháð rannsókn á tildrögum og aðstæðum. Þetta hörmulega kvöld og þessa nótt. Ég held að það skipti máli fyrir okkur sem þjóð að kafa ofan í, læra af og draga fram hvað það er sem gerist í svona hörmulegum náttúruhamförum eins og þarna áttu sér stað. Það er rétt að þessi sorglegi atburður fái loksins tilhlýðandi skoðun sem verður vonandi til þess að hægt verði að setja punkt við þennan harmþrungna viðburð í sögu samfélagsins alls. 14 ára piltur lést þegar maður réðst að honum með sverði í úthverfi Lundúna í morgun. Fjóri særðust þar af tveir lögreglumenn. Lögregla og sjúkrabílar voru kallaðir að lestarstöði í Hænholt í norðausturhluta Lundúna klukkan 7 í morgun. Bíl hafði verið ekið á hús og ökumaðurinn ráfaði hverfið vopnaður samúræjasverði. Maðurinn réðst að vegfarendum og tveimur lögreglumönnum. The man got out with a samurai sword. He tried to talk to one female resident. She ran away from him. As he's pulled the sword out in the air, she's tried to warn the other neighbor. As he's turned around, he's been struck in the head. A 36-year-old is currently in custody. He was tasered here at the scene and arrested 22 minutes after the first call was made to police shortly before 7 a.m. this morning. I want to confirm at present that we do not believe there is any ongoing threat to the wider public and we're not seeking any other persons. The incident does not appear to be linked to any act of terrorism. Ekki er vitað hvað manninum gekk til. Íbúar segja hverfið rólegt og friðsælt. Ráðamenn í Bretlandi sendu kveðjur til þeirra sem eigum sárt að binda. Flestum þeirra var tíðrætt hugrekki viðbragðsaðila. The police and other emergency services were well aware this was a dangerous man with a sword. They ran towards him. Not thinking about their own safety to protect other members of the public. Gæsluvarðhald yfir tveimur körlum vegna aðeldar þeirra að meintu manndrápi á Suðurlandi var framlengt í dag til 10. maí. Þeir voru handteknir ásamt tveimur öðrum 20. apríl í sumarbústað á Kiðjabergi þar sem karlmaður fannst látinn. Mennirnir tveir hafa setið í gæsluvarðhaldi síðan. Bráðabirgðaniðurstaða úr krufningu liggur fyrir. Á grunni hennar heldur skýrslutaka áfram, segir Jón Gunnar Þórhallsson yfirlögregluþjónn hjá lögreglunni á Suðurlandi. Hann vill ekki gefa upp dánar orsök mannsins eða annað tengt rannsókninni en segir henni miða vel. Smábátasjómenn á Austurlandi bera skarðan hlut frá borði í strandveiðum. Eftir að svæðaskipting kvótans var afnuminn hafa sjómenn í öðrum landshlutum náða veiða upp stóran hluta af sameiginlegum potti áður en veiðin glæðist fyrir austan. Strandveiðarnar hefjast í byrjun maí en á Djúpavogi er Eðvald Smári ekkert farinn að huga því að setja bátinn á flot.
Í upphafi strandveiða lætur þorskurinn lítið sjá sig á austfjarðamiðum og mætir ekki fyrir en líður á sumar. Þegar strandveiðarnar byrjar, þá er bara steindautt hérna bara. Því fiskurinn hann er bara ekki á svæðinu. En hann kemur aftur í enda júní og júli, ágúst eru bara okkar tími hérna. Og í fyrra stoppum við til dæmis 11. júli. Þá var bara þetta rétt að byrja, sko. Þá er búið að tæma strandveiðbottinn og búið að vera mjög flott hjá þeim fyrir vestan þá en ekkert hér bara. Bara dauðin og skil alveg. Landsamband smábátaeigenda hefur ekki lagt til að svæðisskipting verði tekin upp aftur, heldur kallað eftir meiri heimildum þegar strandveiðikvótin að klárast. Erfitt að verða við því, enda kvóti ekki hristur fram úr erminni. Lausnin sem Eðvald sér að hleypa austfirðingum til strandveiða á hendugri tíma. Við þannig vilja fá að byrja fyrr á vorin og vera svo í fríi bara þannig í maí og júni og kannski vera fram í september frekar. Sumir hafa brugðið á það ráð að sigla vestur til að nýta fyrstu mánuði strandveiða en ekki hafa allir tök á því. Eðvald hefur reyndar minnstar áhyggjur af sjálfum sér. Strandveiðarnir muna öllu fyrir unga menn sem að koma inn í þetta. Ég var til þessum afastrákjum með mér og hann aðeins að læra á þetta svona 14 ára gamall. Þetta framtíðarsjómaður. Mjög erfitt fyrir unga menn að byrja í þessu þegar engi fiskgengdir á miðanum og kannski búin að kaupa því bát og þá bara potturinn búinn þegar þú mátt fara að veiða eða getur fara að veiða menni. Íslenskur tölvuleikur sem byggir á hérlendum sagnaarfi og þjóðsögum verður gefin út á heimsvísu í byrjun næsta árs. Framleiðandinn segir þetta stóran áfanga sem hafi haldið fyrirtækinu á lífi. Hvarvetna býr fegurð, fegurðum fram allt. Sögusvið tölvuleiksins Eyja vindanna eða Island of Winds kemur mörgum Íslendingum eflaust kunnuglega fyrir sjónir. Þar ber að líta íslenska náttúru fyrri alda og að sögn Maríu Guðmundsdóttur, forstjóra og stofnanda tölvuleikja fyrirtækisins Parity Games, innblásturinn meðal annars sóttur í íslenska firði, þá engum Ísafjörðadjúp. Leikurinn hefur verið í þróun frá 2019 og í byrjun árs tókust samningar við útgáfu fyrirtækið IS Digital Games sem ætlar að setja leikinn á alþjóðlegan markað í byrjun næsta árs. Já, þetta er alveg bara breytir öllu fyrir okkur því að við erum búin að vera lítið fyrirtæki, við erum búin að vera 5 til 15 á tímabili og hérna samt ná að gera þennan flotta tölvuleik sem núna að koma út. Og við vorum alveg á mörkunum að gefa út sjálf á síðasta ári, bara að þá á PC. En núna fær hann þá markasetningu og dreifingu sem hérna, hann á skilið. Bæði á PC-tölvu, konsólina sem eru Xbox og PlayStation og svo vonandi hérna, síðar á Nintendo Switch. Leikurinn kemur út á íslensku en verður auk þess þýddur á 7 tungumál. Hver eru þér, Vofa? Og hvers vegna þekki þér nafni? Söguhetjan Brynhildur Hansdóttir miðaldra göldrótt sveitakona frá 17. öld sem kemst í hann krappan og þarf að leysa ýmsar þrautir með göldrum og berjast gegn óvættum og furðuverum sem byggja allar á íslenskum þjóðsögum. Íð höldum skuggum, skefum. María segir það enga tilviljun að söguhetjan sé kona. Parity Games sé eitt fárra tölvuleikja fyrirtæki í heiminum þar sem kynin eru í jöfnu hlutfalli og áhersla lögð á framlag kvenna. Bæði kvikmyndir og tölvuleikir eru venjulega að sýna svona eins og mann til að segja og svo í sletti coming of age. Ungar hérna konu sem að geta allt þegar eru 15 ára eða það eru rosalega gamlar og vitrar þegar eru orðnar eldar en svo ertu bara kimbamba þess á milli. Þannig að við vildum svona að hérna sýna konu sem að væri bara flott á miðjum aldri og hefði bara hérna margt fram að færa. María segir að þau séu þegar farin að leggja drög að fleiri leikjum í framhaldinu. Samningurinn hafi þar skipt sköpum. Já, annars bara væri við ekki á lífi í dag ef við fengið þennan samning. En við höfum auðvitað fengið mikið stuðning frá bæði tækniþróunarsjóði og endurgreiðsla rannsókna og þróunarkostnað hefur líka bara haldið okkur á lífi. Þannig að þetta er bara það er margt hérna góður stuðningur hér á Íslandi til að halda nýsköpuna fyrirtækjum í gangi sko. Það verður Kastljós hérna rétt og eftir, Bergsteinn, hvað ætlið þið að hafa á dagskrá í kvöld?
Síðari umferð biskupskosninga hefst á fimmtudag og við ætlum að ræða við biskupsefnin 2, þau Guðmund Karl Brynjarsson og Guðrúnu Karls Helgudóttur um áherslumál þeirra og helstu áskoranir kirkjunar. Svo ætlum að marsera á milli sýninga á Hönnunamars, stærstu hönnunarhátíð landsins, sem fór fram núna um helgina. Takk fyrir það, við fylgjumst með því á eftir. En fyrst ætlum að líta yfir veðrið. Á morgun verður hæg breytileg átt og skýjað með köflum en þurftum mest allt land. Síðdegis verður vindur suðlægari og hvessir aðeins vestanlands annað kvöld og líkur á smá vætu vestast seint kvöldið. Hiti 3-8 stig yfir daginn. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem að færa okkur þær í kvöld. Óskar Bjarni Óskarsson, þjálfari karlaliðs Vals í handbolta, var í spennu falli eftir að liði tryggði sér sæti í úrslitum Evrópubikarsins. Við heyrðum í honum hljóðið í dag. Og Orri Steinn Óskarsson er yngsti leikmaðurinn til að skora þrennu í dönsku úrvalsdeildinni í 15 ár. En innkoma hans hjá FCK var liðinu afar mikilvæg. Og þáttöku Ísraels á Ólympíuleikunum næsta sumar var mótmælt í París í dag. Og þá er ekkert eftir nema að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Vísbendingar eru að fljótlega dragi til tíðinda á gosstöðvunum, hægt hefur á landrisi, smáskjálftavirkni aukist og smávægileg aukning orðið á gosóróa. Kraftur eldgossins gæti magnast og þar með hætta vegna hraunflæðis. Orkumálaráðherra segir það vonbrigði að sumir nýti sér allar mögulegar glufur í lagaumhverfinu til að tefja fyrir framkvæmdum við Hvammsvirkjun. Horfa þurfi til hagsmuna þjóðarinnar sem þurfi á grænni orku að halda. Stúdentar við Columbia-háskólan hafa birt sig inni í einni skólabyggingu og neitað að fara þaðan út. Mótmæla alda í háskólum Vestanhafs vegna stríðsins á Gaza heldur áfram að stigmagnast. Alþingi samþykkti í dag að skipa sérstaka rannsóknarnefnd til að fara yfir ákvarðanir stjórnvalda og almannavarna í aðdraganda snjóflóðsins í Súðavík árið 1995. Kunnulegum kynjaverum og þjóðsagnapersónum bregður fyrir í nýjum íslenskum tölvuleik sem fer á alþjóðlegan markað snemma á næsta ári. Leikurinn verður þýddur á 7 tungumál. Þá þessum fréttatíma að ljúka og næstur íþróttir, veður og Kastljós. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjávarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið þið sæl. Á RÚF í kvöld. Skólahreysti. Bein útsending frá undankeppni í skólahreysti, þar sem nemendur í grunnskólum landsins keppa sín á milli í hinum ýmsu greinum sem reyna á kraft, styrk og þol keppenda. Nærmyndir. Margrómaðar einræður Alan Bennett í nýrri útgáfu sem teknar voru upp í útgöngubanni og samkomu takmörkunum í Bretlandi í heimsfaraldri COVID-19. Bláuljósin í Belfast. Breskir sakamálaþættir þrjá nýliða sem hefja